Memang? Susah, susah. Namboru ni boruta. Jadi ya, jangkon hamu ni hamu, jangkon hamu ni hamu. Di hamuna raja ni amangboru nami, raja i Silaban. Di ari na uli, di ari na denggan on, gok las ni roha ma hita tutu di adopan ni Debata marhitehon i ma na laho palomehonon nami ma na naeng hela nami tu hamuna gabe marga Silaban. Alani di hamuna amangboru, las roha nami, suang songon i ma nang di hamuna raja ni amangboru nami Silaban, tung mansai las ma nang rohamuna. Alani di partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna, i ma na laho hela nami on gabe marga Silaban, jangkon hamu ma raja ni amangboru. Anak ni namborungku ma on par-Tanjung Pinang, i ma namboru si Devi. Gabe na ma, amangboru. Anakmuna i. Lambung i, oma. Adong do, i do. Adong do bajuna na baru, itor hamu, itor hamu bajuna i. Bajuna na baru, itor hamu. Pasahat hamu moros na i. Anu pe, sope tahu kan. Sope tahu. Sudah mundur mana? Inilah lambang kasih sayang mama, ya. Kita udah pernah kita konfirmasi. Jadi, udah tambah anak mama. Udah bilang, tidak ada lagi bapak kita. Jadi, anak mama udah ada dua, empat lagi anak mama. Jadi, kamu, Rama, bawa berkat lah. Iya, bawa sukacita ke keluarga mama, ya, Mama, ya. Inilah ada di diri mama. Tanda cinta kasih mama sama kamu. Udah ada mama beli bajunya, Mama, ya. Pakai lah ini anakku ya, di sini ya. Iya, Mama, gitu. Iya. Baik, kamu, Mak, di samping nih, siap. Nah, iya, Mak. Berdua, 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 Mak. Oh. Berdua, Mak. Hundul, Mak. Hundul, Mak. Mak. Hundul, Mak. Hundul, Mak. Hundul, Mak. Jadi, di hamuna raja ni amangboru nami, marhite las ni rohanta, naeng ro ma hami tong mandapothon hamu. Laho mamboan dengke sitio-tio. Asa tio sude angka na laho siulahononta. Mangradai ma hamu, raja ni amangboru. Gabe jala horas, raja ni hulahula. Nunga mangaradai hami. Masih kontak ma kontak. Pegang, siapa? Ah, ya. Marhulahula hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Di pangaramotionna, boi hita marnatampak, marlas ni roha. Marhite ma i tutu di angka ulaon sihabatahonta, na laho ulahononta. Alani di hamuna amangboru nami, namboru nami, nang songon i bere nami. Ro hami dison pasahathon dengke sitiotio. Dengke na mokmok. Asa anggiat antong tio sude angka ulaonta na laho siulahononta tu joloan ni ari on, di na laho mangihuthon adat ni sihabatahonta i hita. Alani amangboru, namboru, Las ma rohamuna manjangkon on, asa dohononnami ma songon na nidok ni situatua. Sititi ma sigompa, holong bahen las ni ruma. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami laho palashon rohamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Di hamuna saluhutna amangborunami, namborunami, las on ma dengke toropna. Jadi, boha amangboru, ala nunga tangkas hubereng hami uli ni rohamuna di na manjalo anak sorang magodang di bagasan. Inna rohanami amangboru, asa lam martambatamba las ni roha di hamuna amangborunami, martambatamba nang las ni roha di hami tulangmuna. Ala adong do tong huboan hami na gabe parompa ni berenami on, inna rohanami, tong ma dipasahat hami sekalian nang songon parhundulnami na pinasahat ni huta nangkin. Inna rohanami, laos dison ma hupasahat hami amangboru, ha. Inna rohanami amangboru. Santabi jo tulang. Gabe, gabe amangboru. Di gokhon joujounami tu hamuna, na sorang magodang do di hami. Olo amangboru. Marhite i do nian, di balaga ni las ni rohanami, jolo sombaonnami do hamuna tulangnami. Asa pasahat hamu ma angka na hombar tusi. Boha tulang? Laos i do maksudnami amangboru, maksudnami unang pola be annon mardua hali, jolo parjolo ma nian hupasahat hami, molo tung adong pe annon pasahaton ni hamuna amangborunami tu hami tulangmuna. Ya, rohanami, ala mamereng dempak do hamu ro annon muse tu hami, tong muse gabe, maksudnami ala nunga denggan dijalo hamuna, laos hupasahat hami ma las ni rohanami songon parompa ni pahompunami, berenami dison amangboru. Songon i ma ra amangboru te. Nah, songon i ma. Parade ma asa tapasahat. Songon i ma, baru dohonon ate. Alana amangboru dulu. Oke, alai haha parhundul ma sonari hita amangboru. Oke, gabe jala horas. I do las ni roha do hita. Unang adong angka na hurang, molo angka na songon on. Gabe ma, dia amang, baen, pasahat. Dia inang, sipasahatonta i. Buka muda horas te. Langsung ma baen hamu, buat hamu, buat langsung ma dia. Pasahat hamu ma. Pasahat hamu. Baen hamu jo boras na biri tu aha i. Tu piring. I do. Oke. Jadi, mauliate ma di hamuna amangborunami. Las situtu rohanami di ulaonta di bagasan tingki on, marhitehite naung adong dakdanak sorang magodang dijangkon hamuna di partingkian on. Hami tulangmuna digokhon hamu mangkalashon haroro ni anakmuna, pahompunami, berenami. Di siala ni i ma amangboru, molo tung pe parompa ni berenami pahompunami on hupasahat hami, las ma rohamuna amangboru di partingkian angka na uli. Adong do angka na denggan na laho pasahathon tu hamuna amangborunami dohot namborunami. Molo tung pe tu pahompunami on, berenami on hupasahat hami, las ma roha ni badan, las roha ni tondi, mate amangboru ate. Jadi songon i ma tu ho, tahu bahasa Korea? Enggak. Begitu juga sama anak kami ya. Ini opung. Ompung, tulang dari bapak, ya, tulang dari bapak. Ompung Leni, kamu ingat, kamu sudah marga Silaban ini. Kalau kamu nggak marga Silaban, kami nggak mau nyampaikan ini, biar kamu tahu. Jadi sampai ke ujung hidupmu, sampai ke mana pun, kamu harus marga Silaban. Ada yang tanya, kamu kok bisa Tarombo orang Silaban? Kamu orang Batak? Iya, saya orang Batak. Memang aku marga Silaban. Memang harus begitu. Memang sekarang ini harus benar-benar kamu terima bahwa kamu adalah marga Silaban. Untuk itu, pahompu hasian, asa sonang, biar kamu senang, ini ulos yang diberikan ompung ini, ini hanya lambang. Kalau yang berkat dari Tuhan yang kamu terima. Kami, ompungmu, cuma menyampaikan supaya kamu bisa mengerti apa arti ulos ini. Inilah kalau orang Batak. Makanya susah jadi kalau ikut orang Batak. Kenapa mau kemarin dikasih sama orang Batak? Nah, itulah, kamu nanti marhobas. Kalau ada hula-hula, kamu marhobas nanti. Nah, itu kamu harus lakukan. Memang itu semua. Jadi itu kami tekankan. Ya, pahompu, ya. Jadi ini harus kami sampaikan, hanya ini yang bisa kami berikan sekarang. Di lain waktu, apa pun nanti yang akan kita rencanakan, kamu rencanakan, mungkin masih bisa kita ketemu. Masih banyak yang kami sampaikan nanti. Poda, ya, nasihat. Jadi, songon i ma amangboru, hupasahat hami ma ulos tu pahompu nami on, na gabe parompa ni pahompu nami on, asa las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Boti ma. Pasahat hami. Ya. Jadi, asa sahat ma solu, sahat tu bontean. Hupasahat hami parompa ni pahompumuna on, sahat ma hamu horas, sahat ma tu panggabean. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni pahompungku, julujulu ma nang angka dalan ni pangomoan. Emma tutu. Iya, baik. Amangboru, tai. Nah. Songon i ma amangboru, mauliate ma, pasahat hami. Bah. Iya, pasahat hami lagi. Iyo, mundur ma hita. Boha di hamuna tulang mangihut nami. Iya. Tong marasa jadi pasahat hamuna. Mauliate ma amangboru. Olo, asa na poda berdua di tulang. Molo hami sian tulang mangihutmuna, holan na manaksihon pe hami ho di bagasan tingki on. Haduan di ulaon i, disi pasahaton nami na umuli tu pahompu nami, sipasahaton nami tanda ni holong ni roha nami. Songon i ma di hami. Yang masak kami nama. Jadi, di hita na mardongan tubu, boha hamu ma sian i, asa tasomba hulahulanta. Jadi ya, borumuna. Oh, ngabe? Waktu hita. I do tong da. Terus, terus ma rohamuna, boru. Oh, iya. I do tong. Dia boru i. Nah, angkang ma tu jolo. Ah, tu dia ma tulang. Hulahula nami. Ah, dalam ma hita. Iya. Anggi pardulang, iya. Dalam ma. Dalam. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Dison ro do hami parboruonmuna marga Silaban. Ala dipabingkon hamuna sorang magodang di hami dakdanak na balga. Marhite i do raja ni hulahula, di balga ni las ni roha nami, hupatupa hami songon somba ni adat, somba ni uhum, tulutulu ni sipanganon. Molo tung pe songon on na boi tarpatupa hami, ba las ma roha ni hulahula i. Boti ma. Emma tutu. Ah, di hamu angka boru nami, patupa hamu ma sipanganon i. Bodi angka pasu-pasuna. Ima tutu. Bosur mana-mana. Gabe jala horas angka tulang na burju. Surung-surungmuna i. Ala nunga dipabingkon hamu tu hami anak magodang, sorang magodang ma. Jadi surung-surungmuna ma i angka tulang na lagu. Gabe ma jala horas amangboru. Inna roha nami nian amangboru. Ala ulaon jabu do on. Hamu ma amangboru na mangkorba. Gabe jala. Jadi do. Gabe ma jala horas di hamu raja ni hula-hula nami. Molo na hami pe tutu na manggorga, ala nunga dipasahat hamu tu hami. Gabe ma jala horas. Buat, buat piring. Nah, jala piring. Gula. Gula, gula. Gula, gula. Temu jo piring i. Kantong. Gabe ma jala horas. Gabe ma jala horas. Songon on ma konsep na boi taparupahan. Horas di hula-hula nami Raja Hutauruk. Parsanggulan parsiajaran ma tu tulang nami. Songon on tu tulang nami. Raja Simanungkalit. Songon on ma tu raja ni dongan sahuta nami. Songon on ma tong tu pemerintah setempat nang na Pak RT. Nah, panahon ma di boru tu boru Sijabat. Yo, boru ma di boru Sijabat. Boru Sijabat. Muhatlah. Yang tulang nami. Hula-hula Simanjorang. Gabe jala horas amangboru. Mauliate. Pasahat hamu ma nang tu hula-hula Hutauruk. Parsanggulan parsiajaran ma tu tulang Nababan. Somba ma on tu hula-hula nami, tulang mangihut Simanungkalit. Sohit ma on tu dongan sahuta nami. Sohit ma nang tu pemerintah setempat. Yo, di hita dongan sahuta na dison. Dipasahat raja ni hasuhuton. Boru tubu, borumu di hamu ma. Amangboru Silaban. Di hamu ma. On ma di hita na mardongan tubu. Boha, adong dope? Adong do dison. Molo di hita na mardongan tubu, punguan Borsak Junjungan Silaban, on ma jambarta. Annon ma tahalashon on ate, sipangkamu ma. Bapak Tua. Dong sahuta Batu Aji Baru ini. Oh, Bedang tong. Di Jawa ama lae. Adong boha pe dongan sahuta ni hulahula i Hutauruk. Betong ma dia, betong. Dang so i dua nai. Boi do i tulang hulahula pangidoanmuna ala arhum do. Ya. Tupa-tupa hami hian. Olo. Ndang huboto hami na ise diundang hamuna hulahula nami nunga i. Anggo huboto hami, boan hami do borumuna, inna hamu, babaenon nami hian do. Langsung ma ibas. Sada piring maksud tu padomu ma tu jambar ni hulahulanta i do. Asa adong bagian nasida tu dongan sahutana, tu boruna i do. Gabe ma jala horas. Apa do na? Na habis do baterai ni on. Molo ndang na padahu. Dongan sahuta hita kan ya. Dongan sahuta. Jadi ma buat. Anu, ma buat na. Di hulahula nami Raja i Hutauruk. Suang songon i di tulang nami Nababan. Di tulang mangihut nami Manungkalit. Suang songon i raja ni dongan sahuta nami. Nang angka na biontang nami. Tung hirim roha nami sian hasuhuton bolon. Asa lean hamu angka hata poda, hata mauliate tu Tuhanta marhitehite naung dipaabingkon hulahula nami tu hami, tu hami marga Silaban na gabe hela nasida. Marhite i ma, boha ma raja ni dongan sahuta partondingna. Ndang pola marbarbuku be hamu, ai nga tangkas do, nga i pe paabingkon hulahula nami tu hami na naeng hela nasida. Mauliate ma di hamuna hasuhuton. Baen na roha nami, raja ni hasuhuton ma mangaturhon boasa denggan ulaonta on. Boti ma hami. Manual ma, langsung. Gabe ma jala horas. Hirim roha nami sian hamu ma raja ni dongan sahuta nami. Laos mangihut ma tu tulang mangihut nami raja i Simanungkalit. Laos mangihut ma tu tulang Nababan. Laos mangihut ma tu tulang hulahula nami Hutauruk. Laos hamu ma hulahula nami na paampuhon tu hami. Nung di na langsung di na paampuhon i ma hami di angka na mardongan tubu, di na mandok hata mauliate tu Amanta na martua Debata, ala nunga magodang sorang magodang di hami sada dakdanak baoa. Pabuti ma, boha angka raja ni tulang. Mauliate ma amangboru. Di konsepmuna i nga na denggan i. Alai inna roha nami amangboru asa denggan ulaonta, inna roha nami parjolo ma jo hamauliatehon hamu, daulat ni sipanganon i ma jo nian parjolo, molo hatana angka na uli na denggan na naeng sijalomuna sian hami hulahulamuna nang angka na mangkaholongi hamu, na boi ma i. Alai jolo hasahatan ni sipanganon na tapanganhon i ma jo nian dihatahon hamuna asa boi denggan mardalan, habis sian on baru ma tu angka hata panggabean. Inna roha nami songon i ma amangboru. Gabe ma jala horas di tulang nami. Di hamu raja ni dongan sahuta nami. Hamu ma tutu na manise hami dongan sahutamuna. Asa tarida tutu annon di na mangkatahon angka hata daulat ni sipanganon. Anu, ison do. Masa ison do, mana? Hula-hula.